Masuk Kubah Barat, Taman Burung. Isyam, Isyam, ayo masuk. Hah? Wow. Kita yang digoreng sama itu tuh orangnya. Itu yang itu tuh, bukan yang itu. Wow, gede banget ya Sam. Ya Sam, Isam, gede banget ya ikannya. Jangan begitu, ntar jatuh sendalnya. Iya gede banget ya. Mantap Mas. Ikan kecil, ikan kecil. Iya, lihat. Cari aja. Tuh Sam. Tuh. Oh, di atap tuh. Ini kayak patung, tapi beneran loh. Nih. Kita mau makan di sini dulu. Kacer. Awas tumpah Isam.